Lŏm kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang. Hiam drơi jan suaih pral. Sui tơhmâo hiăp đĭ ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hiăp anai yua kơ tơlơi hmâo jưh mơdơi ôh, mơ̆ng čar ala Thái Lan. Thơ đĭ brơi abih bang adơi ayŏng ƀôn sang ta, kiăng thâo krăn ta pô, mơnuih pô lŏn ala. Tơdah lĕ luč pô anai, ayŏng adơi adih thâo krăn kơ ta mơnuih pô lŏn ala. Yua kơ ta hơdip tơ lŏn ala adih, Yuan plah mă lŏn hma ih djuh ta čăm ping krư̆ kơđăl ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai mơ̆ng thơ ră nao, mơdah ră nao. Tơdah lĕ ngă met wa khua mơduôn ta hmâo anăk mon, tơlơi ngă anăk mon, hmâo anăk čô, anăk čĕ ta brơi dua ră nao lŏn ala ta đăm ƀuăr bit ôh. Tơlơi Yuan trŭn lŏn ala ta adih anai ngă. Phă pơrai, phă čư̆ siăng kreng tâo ta, pơdjai anăk met wa khua mơduôn ta, sĭ anăk plơi pla ta čar anai čar adih. Tơlơi anai mơdah nao, mơthơ ră nao. Mơthơ ră anai tơlơi mơi kơ mơthơ ră anai mơdah anai. Yua lĕ mơi kơ ngă tui ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ čang kơ abih bang rŏng lŏn ala thâo krăn kơ ta mơnuih pô lŏn ala ta hơdip tơnăn. Yuan trŭn nao mơ̆ng Hà Nội adih, trŭn nao lŏn ala ta, čăm pơrai ta, krư̆ kơđăl ta. Mă hơdôm tơlơi anŏ yôm anŏ hiam ta pơđuaĭ abih ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ kơ hlô mơnơ̆ng ta dơ̆ng. Anŭn anŏ yôm anŏ hiam ta amăng gŭp lŏn, pơdah ƀơi anŏ čăt amăng pơtao, ƀăng djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn tơlơi ƀă hiam, tơlơi hiam, tơlơi yôm lŏn ala adih. Yua anŏ keo anŏ tơlơi Hương Lan anŭn ñu mă abih mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ yua kơ mah dơ̆ng. Yua lĕ keo dơ̆ng anai adih anŭn sĭ xuất khẩu abih ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ anăp plơi pla ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Đaŏ Ơi Adai ñu lĕ kơ ta tuyên truyền ñu lĕ. Chống đối nhà nước ñu lĕ. Hăng ta phă, hăng chống đối ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hơdip tia, hơdip mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ka hmâo Yuan trŭn tơnăn, ta đaŏ Ơi Adai hlâo tơnăn laih. Ñu trŭn năm mrâo anai mơ̆, ñu lĕ ta chống đối ñu, ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yua mơ̆ kơ đuaĭ hrĕp anai, mơ̆ kơ đuaĭ kơ ñu lĕ, anai, tui hrĕ sem mơ̆, tui hrĕ duah mơ̆. Mă prăk, anŏ, nộp phak prăk ƀôn sang mă. Đa anŭn arăng brơi prăk lĕ lu lut ñu lĕ. Mă prăk anŭn yơh, čơlư anŭn pơ čar anai čar adih, brơi čar anŭn čar adih, anŭn ngă teo tui sem ayŏng adơi ta. Sem tui teo pơdjai teo mă teo krư̆. Hlơi ngă anŭn, hơdră Yuan klin ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ ñu tơpă, ñu lĕ ñu ngă ñu hiam ñu lĕ. Ñu lĕ ñu lơgơi ñu lĕ. Samơ̆ arăng kơ tui sem mơ̆ hơdră ñu ngă. Arăng mơnuih tơpă, sa čô puă hăng tơlơi tơpă ngă tơlơi djŏ. Arăng kơ sem đuaĭ tui. Arăng mă tơlơi tơm tơ̆ tơm đơr. Pơ ñu, anai ngă lĕ. Mă prăk plơi pla ƀôn sang anŭn, čơlư anai čar arăng. Ngă mă krư̆ ayŏng adơi pô anai pô adih. Tơlơi anŭn arăng nao kơ prăk ñu, čang arăng nao hăng prăk ñu lĕ anŭn arăng ĕp sem hơdră ñu ngă mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă lĕ sa mơta tơlơi ñu mĭn lĕ. Ñu lĕ có tiền, có tất cả ngă tui abih bang ôh. Ñu nao hăng prăk đôč, lĕ hăng tơlơi tơpă ñu tơmơ̆, hăng tơlơi hiam ñu tơmơ̆. Ñu nao hăng tơlơi dŏp, tơlơi ƀlŏr ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ mơthơ, mơ̆ kơ kwưh đĭ. Đa lu lu anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ngă soh Yuan, kơnŏ Yuan. Đa lĕ kơ mơi kơ kích động ñu lĕ, đa mơi tuyên truyền ñu lĕ. Pĕ Yuan wơ̆t lĕ ta ta tơdang ta. Ñu ka thâo ƀuh ôh. Pơ lĕ mơi tuyên truyền, mơi kích động. Pơ ñu ngă cán bộ thâo tlang brơi wơ̆t anăk plơi pla anŭn. Pơ ngă bác sĩ thâo ĕp brơi wơ̆t anăk mon anŭn. Čô đeh anŭn. Yuan tlao anŭn phak prăk mơ̆, mă prăk mơ̆. Pơ arăng ta ngă bác sĩ, ngă lơgơi kơhnâo anŭn. Tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta thâo anŭn. Djru ñu ƀôn sang, kiăng ñu anăk plơi. Ĕp ñu čư̆ siăng lŏn ala ta. Anŏ dưm tơlơi, anŏ yôm, anŏ hiam, anŏ tao ta. Anŭn kơ ƀuh. Anai yơh lŏn sat anai lĕ ngă ih bruă pơsă anŭn, kĭ brơi Yuan mă mơ̆ lŏn sat. Tơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ngă bruă pơsă lĕ anŭn. Ngă khua, ngă mơtông lĕ anŭn. Anŭn mơ̆ Yuan dưm tiăp, ƀiă abih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn yơh pơrai ayŏng adơi ta, ƀing anŭn yơh pơdjai met wa khua mơduôn ta, ƀing anŭn yơh sĭ anăk plơi ta. Anŭn sĭ anăk plơi. Pơ ñu ngă bruă Yuan, Yuan đar, ƀơ̆ng prăk Yuan. Tơmơ̆ lĕ nao, mơ̆ lĕ ngă. Anai ƀu nao ñu. Ñu nao yơh, lĕ anai, lĕ anŭn yơh. Tơdah hrơi tih anai Yuan lĕ, yơh mơi lĕ, pô ñu anai lĕ anai. Yơh tơdah hrơi tih. Hlơi kĭ, hlơi lĕ, hlơi brui, hlơi nao krăk. Yơh ƀôn yŭ anŭn. Gah treng kơ ƀôn kơ, yơh mă ƀơ̆p anŭn. Yơh ƀing lŏ, ƀing anŏ, ƀing mah mah čơi, ƀing anŏ mă anŭn ƀôn mah ret anŭn. Kơ ƀuh tơ, kơ djai arăng pơdjai jik jrao ƀiă lĕ yơh. Ƀing anŭn, ƀing ñu, ñu ăt msĕ anŭn kơ tơdah hrơi tih. Kơ ka anai mơ̆ng anai arăng dah hlăk dăp tơm anai. Tơlơi ƀing anŭn ngă ƀrưh kơ anăk kơčô, Ơi Adai, ƀrưh kơ anăk plơi, ƀrưh kơ ƀôn sang. Či ƀuh mơ̆ kơ hlăk rem tuh, anai mă hĭ gông mơ̆ kơ, anai mă hĭ ră hiăp mơ̆ kơ, mă hĭ ră tuh mơ̆ kơ. Či ƀuh hlơi ngă mah mah, mă anŏ ƀing yem hơi ngă anŭn. Ƀuh pia nao. Pia anŭn, čom Yuan nao, ñu ir abih ñu hơi yơh pia nao. Pơtă anăk plơi lĕ ngă thôn trưởng lĕ, lĕ ngă chủ tịch lĕ, ngă công an xã lĕ. Ta yơh kơ thâo lĕ. Plơi mơ̆ kơ dŏ ƀôn lan mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo. Hrơi lĕ anŭn, anŭn mơ̆ kơ rĭm hrơi kơ dŏ. Mơak mơñai. Tơlơi djă anŏ kơsăk thơ, djă djŏp nơ̆ng ta thơ, anai dŏp thơ. Kơ djŏ. Pơ anai kơ hră hiăp adoh. Hră adoh, adoh bơni Ơi Adai. Lĕ anŭn tơlơi mơtô blang ƀu hmâo dŏp kơ ôh, hmâo pơdjai mơnuih ôh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Yua ta hmư̆ hĭ Yuan lĕ ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan lĕ, mơnam hĭ tơpai hơlit, tơpai Yuan lĕ ngă hĭ ƀôn sang, ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ anăk plơi pla. Ƀuh mơ̆n thơr mơ̆ lĕ, anăk plơi pla ƀôn sang, pô anai mơ̆ tuyên truyền, mơ̆ hĭ jak, mơ̆ hĭ eo. Mơ̆ jak, mơ̆ tơ lĕ Yuan, mơ̆ kĕ, anŭn lĕ kơ mơ̆ čơrai đoàn kết phá rối an ninh. Mơ̆ tuyên truyền, win mơ̆ mơdŏ, tŭm čô mơ̆ eo, tŭm čô mơ̆ jak. Tơ mơ̆ truh mơ̆ anai, anai kâo tŭm thơr đĭ, kâo mơtiah đĭ, yua kơ Yuan ngă kơ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan krư̆ anăk plơi pla mơ̆ tŭm rơbâo, tŭm rơbăn. Đăm lĕ ƀing djai ayŏng adơi ƀôn sang hmâo abih anăn, hmâo abih rup. Ayŏng adơi tơdah, đơ ƀu treng anŭn. Tơdah kâo mơtiah nao rĭm hrơi anai ƀing ayŏng adơi ta thâo mơ̆n, ayŏng adơi ta hmư̆ mơ̆n, ayŏng adơi ta ƀuh mơ̆n. Hơi lĕ ƀing met wa khŏm tuan ƀing pô pơkă mơkŏn, hơi lĕ kâo ƀu thâo. Hơi ƀu thâo pơmĭn. Đơ kâo dŏ pơ anŭn ƀing đaŏ kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ngă klă, ƀing ngă klă, ƀing ngă pơklă. Đơ tơ mrâo anai tơ̆ng anai ngă lĕ. Arăng lĕ brơi nao lĕ anai nao anŭn, đuaĭ čơlah đuaĭ lui hĭ anăk plơi. Đuaĭ tui hĭ bruă kơnŏ Yuan tơ̆ng mơ̆. Đơ tơlơi đaŏ lĕ anai kơ đaŏ dih. Tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta ƀu ƀiă, Ơi Adai ta ƀu ƀiă, ngă tui ƀu ƀiă. Anai ngă, ta lĕ ngă tui ta ƀu dưi ƀơ̆ng, ƀu dưi klam. Ta kĭ đing anŭn ta lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ƀuh dơ̆ng, lĕ ƀut yang sat tơ anŭn. Arăng lĕ sa čô mơnuih mục sư, thâo, rơgơi, ƀơ̆ng anăk plơi pla, mơgang anăk plơi pla. Tơdah kơnuk kơna nao, tơdah djŏp. Anai yua kâo ƀuh yua Yôhan, dŏ hlăk tŭ ƀaptem. Ƀing tơhan Pharisi, nao ƀơi ñu, ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn mơi ngă anai, anŭn ñu lĕ. Ƀing ih mơ̆, ƀing ih ngă bruă ƀơ̆ng kơnơ̆ng đô, kơnơ̆ng prăk blan ih, anŭn ñu đăp ƀơ̆ng thêm dơ̆ng ôh ñu lĕ. Ih ƀuh anŭn ñu lĕ. Lĕ anŭn ƀing hmâo ao dua, hmâo phe kơ ƀing ƀu hmâo ao, anŭn ñu lĕ. Anŭn kâo ƀuh. Thâo kơdơ̆ng wĭt kơ kơnuk kơna. Thâo lĕ wĭt. Anai tơhmâo ta, anai. Đuaĭ tui hĭ arăng yơh. Mŭt hĭ trŏng, čơnŏng hơgŏm yơh, krao plơi pla yơh. Ŏng wĭ pô anai, pô anai, ŏng pơtô, pơgah ñu nao, pơgah ñu dŏ hŏ. Anŭn, tơ ƀuh dơ̆ng lĕ mục sư ayŏng adơi ƀôn sang. Mục sư anŭn, mă tơlơi mơyơr yơh, mă tơlơi bơni ƀôn sang 15 ñu lĕ, Yêsu jing phŭn boh kơƀâo ñu lĕ. Ñu lĕ phŭn gah pơthâo boh anŭn ñu lĕ, ñu sơkơtăt čuh hĭ ñu lĕ. Anŭn sem kơ. Pô ta lĕ sa čô mục sư. Dưm thŭn, dưm pluh thŭn, dưm khul, dưm tơpul, jơnum mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Dram gơnam bơni, dram gơnam mơyơr. Rai hĭ abih yơh. Luč hĭ abih yơh. Pơ anăk ƀôn sang plơi pla. Tơdah ôh tơ Noel ƀôn sang kơ. Ir mơ̆ ƀôn sang kơ. Kơ tơhmâo yua lĕ anai lĕ anŭn ôh. Ta lĕ mă prăk anŭn čơ anai hmâo yơh, nao ƀơ̆ng hĭ sŭp. Mă hĭ prăk anŭn ngă tiam bleh ao, krăp ngă tiam. Tơ ƀuh dơ̆ng. Arăng xây dựng, arăng hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum, arăng thâo hluh kơ lŏn ala, thâo hluh kơ ƀôn sang. Mơ̆ng arăng tŏ jơnum tơlơi bơni, tơlơi mơyơr anŭn. Hmâo tơlơi ngă sang anŭn djŏp mơnơ̆ng ta pơkrah, ƀơi plơi pla ta anŭn, kơ jing anŭn mơnơ̆ng, tơlơi gum djru, tơlơi dŏm ruă. Anŭn kơ ƀuh. Anai tơhmâo ôh. Ƀuh thŭn anŭn, ñu anŭn, ƀuh thŭn, ñu anŭn, rơngot hning yơh. Ƀôn sang kơ ngă ti, ƀôn sang kơ. Pô ta oan kơ lĕ ta thâo brơi thâo, đŏk hră hiăp. Thâo lĕ tiap tơm anai răk răk ƀơ̆ng brơi. Hmâo lĕ tơlơi anŭn. Tơm ta, anai ta lĕ, hră hiăp yơh lĕ. Pô anai lâo jing tơdơi, pô tơdơi yơh jing lâo. Pơ ƀing pơthâo kơ anŭn, Ơi Adai kơ nao năng djuh năng ê kơ đaŏ Ơi Adai kơ klă kơ thâo krăl kơ Ơi Adai kơ. Kơ pơgah nao kơ ê lĕ Ơi Adai. Tơlơi ta ngă anŭn, ngă pơ̆i tơlơi pơ̆i hăng glông anŭn, djơ̆ anai ngă lĕ mơ̆ng lăm dih mơ̆, mơthê, djơ̆ cộng sản lĕ anŭn. Cộng sản anŭn một đảng làm một nẻo, djơ̆ anŭn anŭn. Tơlơi anai kơ rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai pơčah anăk plơi, pơčah anăk ƀôn sang, pơčah ayŏng adơi. Tơma kơ yang sat kơ hmâo tơlơi năm plư, rông prang tơ̆ng. Anai tiap tơm anai ƀu rai abih ayŏng, rai abih adơi. Adơi hil kơ ayŏng, ayŏng hil kơ met, met hil kơ wa. Yua rơnŭk ta anai truh anai, yua mơi lu lum ayŏng adơi ƀôn sang đuaĭ rai pơ Thái. Đa lŏn čư̆, đa lŏn ê, đa lŏn hma, đa lŏn, ôh, thâo krăl ayŏng adơi ƀôn sang, rơngot hning yơh. Ta ƀu lĕ mơ̆ ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi lĕ anăm yơh, tơlơi pơkôt ôh. Lĕ anăm thơr abih bang tar ƀar rŏng lŏn ala ƀuh, lŏn rŏng ala thâo. Arăng pơ̆n kơ čong dua ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn adơi mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi anŭn kâo lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta. Lĕ wĭt tơyŭ anŭn ƀing luôn đĭ, laih anŭn lĕ đĭ. Laih anŭn čang kâo thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn adơi mơ̆n ƀôn sang, wơ̆t ƀing dŏ sang krưm anai. Laih anŭn wơ̆t kơ ayŏng adơi ta dŏ amăng tơlơi kơnăp mơñai, ƀă wơ̆t čar Thái ăn sĕ, wơ̆t ayŏng adơi met wa khua mơduôn dŏ čar Mi. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, tơl anŭn thâo mă bruă kơ ană plei pla mơnuih ƀôn sang, wơ̆t kơ adơi ayŏng ta dŏ tơlơi kơnăp mơñai. Bơni Ơi Adai, lĕ bơni abih bang.